¿Estamos, chicas? Fuera. Está perfecto. Negro juega. Puede jugar. Para jugar, para jugar. Espera, ¿eh? Voy, Juan. Negro juega. Dale, te espero. Bien, falta, perfecto. Bien, bien, muévete. Para, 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 para. Ay, no. Azul, bravo. Azul. Azul. Juego. Hola. Marcos. Esquina. Sí, sí. cola izquierda, Alan. que hai una cámara que te está filmando. ¿Verdad que te está filmando? Bueno, esto es Martín. Dale, tranquila, tranquila, te vas, te vas, te vas, no. Esquina.